Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kitang ngunyanin Miyerkules, Petsa 12, kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong makakariba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, ako mampo ang sa indong lingkod, Joshua Martinez Jr. ang Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon, liwat mga kaaksyon, partner. Masiram na hapon, Maray na partner. pagkahapon, masiram na pagkahapon. Pirming masiram ang pagiribanan tadigdi sa programang Tabang Ora Mismo dahil Nagbubulos nin tabang asin papremyo ang satuyang programa. kumbaga narealisar su pangarap and pangiturugan ni Congressman Saldico na maging makasirbi talaga Yeah. and mapakinabangan kan mga Bicolano Kita man ining programa. partner, narealisar man ang satuyang pangaturugan na maging instrumento kita. Tama, Kan kumbaga pagtabang sa- ni Congressman Saldi. Kumbaga partner sa tubig, si Congressman Saldico ang burabod, Kita partner ang tubo. tubo. Sisay ang planggana ngunyan sa Kabalde. Sinda. Siyempre, yeah. tasindaan nagsasara partner o nangangaipo nahali sa pagtabang ni Congressman Saldico Kaya- asin ni Kong Pido Kanako Tama. Bicol. Kaya mga tugang, pirming maugma, medyo nakakatauning kagianan, asin nakakapagtauning pag-asa ang programang ini para sa mga kababayan tang Bicolano. Correct ka dyan, partner. Kaya And po, panupaning sorpresa. correct. Kaya po nang tatulos ngunyan mga kaaksyon ang pagtabang. Sige! Pagtabang partner makakaibahan tang ngunyan ang kagawad duman sa may parte kan Hubilyar Albay. Hali pa duman sa barangay Villapas. Yes. O Villar Albay, nagulpi po ang tanom na kamuting kahoy. Asin kamuting tres colores Sa partner. madaling sabi, balingoy. Yan, balinghoy. Na ang aram ko, tinirada na. Mga ka-aksyon, kaibahan tang ngunyan si kagawad Manuel Paz. Alegre. Manuel Alegre Jr. Jr. Hali ini duman sa Villa Paz o Villar Albay. Ini partner si Kagawad, bako man siya ang may helang, bako man sa iyang kapamilya alagad bilang sarong leader kan barangay. Nag-aasikaso. Correct. Ay kung ako nga ni taga duman sa Villa Paz, pirmi kung ibubuto si Kagawad, maray magriparo. Correct.
maray mag-asikaso sa sayang mga kabarangay. Correct, naghahanap partner ng Nasamantalang, makakatabang. nasamantalang may iba partner na kagawad, Dahil pakiaram ang sa iyong importante, constituents. ang importante, pag nag-inquire na sa bangko, paano pag-loan ng honoraryo? Loan dito, loan doon. Ade, mga ka-aksyon, si Kagawad Manuel Alegre Jr. ang nagrani sa tuya mga ka-aksyon. Tanganing mairani ang problemang pangsalud kan sarong aki duman sa iyang Pwede tang apo dun kinasasakupan. pwede tang apo dun si Kagawad Manuel na June Alegre. Oo. Junior eh. Kagawad, iring nasa mo. Ayan. Very snappy si Kagawad. Ara mo na ang mga Alegre Junior. Oo. Medyo... Dati ka Kagawad na naglaog sa sa military, sa PNP, or official ka kan panahon na ikaw nagkaklase. Daimon po, madam. Pero Kundi araw ka talagang- talaga kan, snappy ka lang talaga. Opo. Okay. Ano ang komite ba nakaput mo sa O iyong baka barangay? epekto yan, partner. Committee po on infrastructure. Ara mo, partner. Kaya medyo arugan si Kagawad. Baka epekto yan kang kagagabot ki kamuting kaoy. Pwede. Ang paggabot, baga may pwersa yan eh. Oo. Tapos kakagawgaw kang Committee on community infrastructure. pantry. Nagko-community pantry ka mo sa barangay. Nagpaplano Di pa po. sana? Nagpaplano pa sana po. Nagaplano pa sana. Opo. Oo. Pero maurag iyan na arugakan pero may snappy. Ibig sabihin, makusog, matibay, may paninindugan. Opo. Kayang ipagtanggol ang mga kabarangay. Correct, yan! Talagang matindi. Oh, Halimbawa, Kagawad, halimbawa lang halimbawa, meeting di aban singunyan. Halimbawa, meeting di aban singunyan ta sa aga barangay eleksyon na. Halimbawa, paano ka mag-kumbinser kan sa imong mga kabarangay? Halimbawa, ini kami mga kabarangay mo. halimbawa, you are running pa lang for Kagawad sa Halimbawa, ibang hindi, barangay. halimbawa, ma-re-elect. Okay, sige, re-electionist Halimbawa, ka. kami mga kabarangay mo, paano ang diskurso mo tabi, Kagawad? Ang diskurso ko po, arag po kay ni na ako po, Didi, ngunyan, para po matabangan ko kamo boss san sa indong akun mga bus na pangangay po kundi kung ano ang pwede tang kaipuhan sa barangay asin pwedeng ikadagdag para sa pag-asenso. Ikauswag, okay. Ikauswag kan sa tong barangay na iyo po inan sa kuyang plataporma di gobyerno sa gabos na mga habitantes kan barangay Villapas ang pagtabang sa Sainda Ubos asin ano man na madagdagan ng infrastructure an sa aton na barangay para po sa ika-uswag kan barangay. Kung ka partner, sarong presidente, mabuto ka kay Kagawad. Ay, siyempre! Okay. Medyo may naligawan pa nga ni si Kagawad. Ano? Papadakulon ko mga ipangaw dan mga kamuting kaoy, balingoy, kamuting tres colores dede. Base sa mga programa kan sa ata na kongresista. Imumukna ko ang Balingoy Festival. Yeah. Aron Ayun, gata mabuhay. de. Kaya si Kagawad maan si kaso talaga. Masikaso. Kagawad, bako mo man kaano-ano tabi ining si Lexi. Baby Lexi pero iniranin mo tabi sa Action Call Center. Tano tabi Kagawad? Dahil po sa nakita kupuan kamutangan ni Baby Lexi na nahirak po kami sa kamutangan niya lalo na po ang mga gurang niya po nagtitios maray. Kaya sabi ko pig ano po na mo nini sa Action Call Center. Pig send po namon ang picture ni Baby Lexi. As in pig validate man po ninda ini tulos. Talagang action tulos po ang action ko. Tabang ora mismo. Tabang ura mismo. Ano po ang hilang kay ni Baby Lexi? Ang helang po ni Baby Lexi, subito kanya po na saday po, gadan po ini, day po nagapangsyon. Aday nagapangsyon. Nagpakonsulta na lamang ini sa doktor, na-check upan na barang ini? Iyon na po, ang pig-operara na nga ni po siya. Tangani, so dumibangan ni Baby, makaluwas. Ano ang hanap buhay kan mga magurang kay ni Baby Lexi? And pirang magturugang yade? 5 pong magturugang ini si Baby Lexi. Tapos, ang magurang niya po, ang ama niya, construction worker, pa-extra lang, uraning permanenteng kita. Kano-ano mo tabi ini si Baby Lexi Kagawad? Bali po, pamangkin ini kan agum ko, pamangkin sa pinsan. Ining agum ko, magpinsan sinda, tapos so ama ni Baby Lexi. Kaya nailing po nindoan, kadipisilan, kan mga magurang, asin ni Baby Lexi. Opo. Oo. So, ano po ang pangangaipo ni Baby Lexi na gusto nindong ipaabot kay Congressman Saldico, Congressman Pedro Garbin kan ako Bicol Party List?
So ano po niya, vitamins, tapos so pangtanggal bagad man sa ano niya, mga Panglinig cotton, sa mga panglinig po, lugad, sa lugad. diaper. Diaper, tapos so mineral water, ito ang piguugas, tapos alcohol. Sensitibo. Ang Opo, aki, po, pwede sa partner. mga tubig lang sa puso o di Hindi pwede pwede. sa di po pwede Mineral talaga. water dapat Mineral dapat. water Sa po. alcohol, kay kunyan, cotton. Cotton. Oo. Tapos mga vitamins. Okay. Bueno, partner. Plus medical na atensyon. Opo. Maasikaso, mapacheck-upan, mapadukturan. Bueno, partner. May tabang uramis mo na. Siyempre, may Nakabot na sa karaman ni Congressman Saldico, nakabot na Congressman Pido tabi Garbin. kagawad Manuel kay Congressman Saldico ang kahagadan nindo tabi para kay Ano yan? Bebe Lexi. Ayan, basahon ko muna ha. Sige. Ang gabos na laboratorio, ibig sabihin laboratory expenses, medicines, as in iba pang medical na atensyon na available sa BRTTH kung yaw na si Baby Lexi sa ospital. Ibig sabihin, pag Darahon sa BRTTH. Oo, pag na-admit na si Baby Lexi sa ospital, Sagot na yan. gabos na expenses, mapamedikal as in laboratory, sagot yan kan Ako Bicol Party List. Charge na sa Ako Bicol, pondo kan Ako Bicol Party List. Ayan tabi, Kagawad. iulit mo tabi ini sa pamilya ni Baby Lexi. And Opo, maliban diyang kagawad. So Aside mga dyan, pigahagad mo na diaper, cotton, Pangugas, alcohol, pangugas. malinig na tubig. Yaw na! Juday! Pasok! Pasok! Ayan. Uy, may biskwit pa! Ayan, partner. May pulbo, Oh. may vitamins. Ang mga vitamins. Day ako nakainom kan agi ako. Ako dahil man partner. Ini. Oh, may vitamins, Oh. may tissue, Nakulon, may kagawad. pulbo, Oh. may biskwit, May panglinis, oh, may panglinis, alcohol, may biskwit pa. may biskwit Iling ko pa. daw partner, biskwit. Iling ko daw. Garo ka man sa baga partner. Pag ali ka baga Manila, usually arog kayo ng Sumasiram mga... pati ini, oh. Maxi Mix. Ayan, Siram ini. diaper. Partner, medyo So masiram na klase panglinig niya. po, kagawad. May kuwan pa. O Ayan. may kuyang pa. May malinig na tubig. Tubig. Ay, grocery. May kuwan pa. grocery. Asan Kagawad, ang igual pa dyan, grocery? kagawad. Ayan. Uy, kaya mo yan bitbitong kagawa. May grocery Kaya po, items kaya po. pa. Kaya. Kaya po. Committee on Infrastructure, kaya medyo... Kayang-kaya. So- Kung bibit-bitin mo inigabos ko yan, sige raw tabi kagawad, kumalsa mo tabi gabos. Kaya po yan. Kaya? Kaya po yan. Kaya. Ito pa po yan ang pinakadala ko. Dahil mang- Mapapasa na yan. oh, daing taga-Bilya Pass, si Mrs. partner mo na nga maluya. ninaalsa mo, si Mrs. mo naalsa mo, pero ang Daing- produkto, Ang produkto po. nindo ni Mrs. Duwa-duway lang po. Duwa-duwa Duwa-duwa lang, yan. duwa-duwa di Duwang apat, duwa-duwa apat. Alim mo ang mga pusing ni Kagawad, garo kamuting kahoy. Naiiling ko sa iya partner si Aramis Lid. Si Aramis Baldebaga, kan Bureau of Fire. Arog kayo minatindog. Na medyo dahil nagabot ko niyan. Bureau of Fire, abangan tanan sa na Kagawad, ano po ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin? Maraming salamat po sa kay congressman ko sa itinaupong may speed, madali na pagtabang. Lalo na po ang Ako Bicol. Dako lang tabang po ini na itinataon ni congressman ko sa barangay Villa Paz. Hindi po kay Leximi. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol Action Ko Center. Maraming salamat po. Maraming salamat. Kagawad, napatunayan mo na ura mismo. Yan. Tabang. Po, Tabang ora mismo talaga kagawad. ngunyan po talaga napatunayan ko ang sabi nga ang bilis ng pagtulong ng Action Ko Yan. Center. Kaya pagkatapos kain Kagawad, bit-bit mo yan, ura mismo. Siguraduhin mo na sarong kamot. Dakul ang nabibit-bit mo. Grabe, Tapos sa ibong- mapapasakitan mo man si Kagawad. Duwa ng kamot. Hindi, ang sarong kamot, Japan o yan partner sa ibong pa. Yan. Nagpasiring ka digdiday kang bit-bit, solamente ang sa imong sadiri. Pagbalik mo, kadakol kang bit-bit para kay Lexi. Iya po, iya po. Siyempre, ma-happing-happing yan si Lexi pag uli mo. Opo. And magiging laman ini kan chismis kan bilog na barangay Oo. sa Villa Paz. Na Correct. si Kagawad ngayon. Imbitaran mo naman, tabi. Partner, si Kagawad ngayon talagang matinabang. Matinabang. Si Kagawad ngayon. Kuyan. Maliksi. Maliksi. Talagang Kaya yan. nga tutungay sa mga plataporma. Correct. Sige po, pangapunan mo sa imong mga kababayan na kung may mga problema, kung may mga pangangaipo, uyaan, tabang ora mismo asin ang Action Co Center. Si Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin kan Ako Bicol. Didi lang po si congressman ko. Ako po, anda man pong magtabang sa inyo. Basta kamo po, nag-adun sa akon,
maski hindi ka man sa akong adon ko kamori paron kung ano ang problema sa atong barangay. Hindi man po si congressman ko nandang magtabang sa ato no boss. Yan! Partner! So, mabuhay and mga taga Villapas, Villar Albay, and si Kagawad sa pag-asikaso bilang barangay official. Mga dugang! Maugma ang sa ako, indong- partner. Yung pirmi ka man maugma. Di ba, partner, naku ako man na ikaang makigig this Oo, time, di ba? Ano pagmati? Ay, medyo okay lang. Mga dugang, ang sa indong pig-aabangan na parapol mula sa puso ni Congressman Saldico, Kanako Bicol Party List, pananaunin tablet, pananaunin cash sa pagbabalik kang Tabang Ora Ora mismo! mismo! Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, kapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ni Kaugman sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Makakaibahan ta naman ngunyan, partner. Oh! Ang winner! Sisay! Ang winner kan sa tuyang brand new tablet. Una ko si Jocelyn! Siya mga ka-aksyon, si Marisa Cas, partner. Hali pa ini all the Clarissa. way from Tabaco City, Philippines. Maray ining kon mo ngunyan ta nanggana na kan tablet. Kaspa! Anong gosh pa? Kasa napilido ba ko? Magkartaon siya, di partner. Dapat din na siya manggana. Oh, dapat. Makadapol Okay siya. man, maray nga ni, ang ginanahan niya, Tablet. Ah. Takong kas ang ginanahan niya, mga tugang yaon po si Clarissa Cas ng gana ning Cas. Mga ka-aksyon, kay banta ko niya na pagkahapon, ang sa tuyang brand new winner. Brand new winner. Tatanay mo may mga gas-gas na. Siyempre, brand new yan. Pero kung may mga gas-gas na yan, tapos medyo kirimi-kimi na si Clarissa. Nawag mo na ko sa iyo, partner. Winner tabi ni mga ka-aksyon in brand new tablet. Dahil iba, si Miss Marisa Cas, all the way from Tabaco. Maray na pagkahapon. Iyo ini ang pagkasabi mong brand nyo. Ayun mo si Marisa, taulo ko nun sa Bakong to. Marisa, Clarissa. Utrong ko, Clarissa! Iyo. Clarissa. Clarissa Cas. Ayan. Yan ang oh. brand nyo. Ayan. Okay. Maray na pagkahapon sa Maray liwat. na hapon po. Naugmaon ka sa muya, ade. Iya po. Ayan. So, dahil mo piglalauman na mailing mo ang sarong Mr. Siram. Kumusta man si Mr. Siram? Gwapo man. Joker. Ano brand nyo ko man? Gwapo man, gwapo. Ano sa iling mo, may pag-asa pa man ining magkakas. May Iyo, cash ka, kumusta man ang partner. partner ko, si Magayon. Maha Salvador. Magayon. Yee! Dahil dyan, dahil ka napapasakitan pa, Ay, ano? basahon mo. Ano Oo. ang naging mensahe Mga ni ka-action, Clarissa? ang naging mensahe ni Clarissa kung taano ta, siya ang napili na winner ngunyan kan sa tuyang brand new tablet. Ang sa iyang naging komento, ang sabi niya, "Good day po, Action Cost Center. Pwede po ba ako sumali sa inyong programang Educational Assistance? Ako po pala si Clarissa B. Cas, taga Bangkilingan, Tabaco City. Nagkukuha ng kursong BSBA Major in Finance, third year college na po ako. Nagkaklase po ako sa San Jose Community College. Aram ko po na dakol na mas nangangaypuhan bukod sa ko, pero nagbabaka sakali lang po ako. Sabi nga po, daiman ki mawawara kung magbalo po. Kaya't kung sakali man po napalarin ako, malaking tulong po sa akin ang magkaroon ng tablet. Nakula po ang tabang sa kuya, lalo na po sa mga pamangkin ko po. Minsan po, nakulong siyang po.
Kaipuhan manindaning gadget para sa indang pagklase. Sa po kaya dakula po ang tabang ta si mama po kaya dai naman po kaya kaya na magbakal nin gadget para sa kung pagklase. Ta single parent na lang Po. siya and senior citizen naman Po. igwa Po. na tigagamit na cellphone kaya lang Po. minsan tiga problema po Po. ang storage niya and dai Po. siya nagtatanggap nin apps na kaipuhan ko para sa sakong pag-aadal po kaya dakula dakula Po. talaga ang sakong ining tabang kung sakali na manggana man Po. ako ning tablet. God bless. Po. And sana Po. marami pa na blessing and dumating sa inyo. Po. And maraming Po. kayo matulungan. Keep safe Po. sa inyo and sa Action Cost Center. Alo, yun ka partner, Dapat naliligawan. nga ni, sinaro ta na lang partner. Ah. Po. Oy, pero Clarissa, good morning. Maresmiram na hapon pala sa imo. Nako aga pa Maray eh. na hapon din po. Kabiribit na pati ako. Kakapo ko. Gano'n partner, makurulog ang tula ko. Pirang Hindi taon ka ka na, ulo. Clarissa? Ma 23 po, Ah, this 23. coming June. Anong kurso ang pigko ko? BSBA po. Anong gusto Nabasa mo mo sa baga? BSBA? Bachelor of Business po. Science. Bachelor of Science and Business Administration. Business Tama? Administration. Oo. Ka partner talaga. Tapos, anong year na yan? Third year po. Third year na. Nabasa mo Pag BSBA, ano kung sakali na magtapos ka dyan, anong magiging trabaho? Depende po kung sa bangko, mga More ano on po, more on business. business Business po. Administration, halimbawa, mag-administrador ka kan mall. Pwede. Administration Oo, pwede. In relation to Halimbawa, businesses. mag-administrar ka itong mga pisbulan. Pwede, partner. Pwede yan. Gura no mo kakaipuhan ining kuyan. Dakula po, taon niya po, nagahang na kayang cellphone ko. Kung klase ang kimama cellphone po mo? kaya ining Anong klase ng cellphone. cellphone? Pailing daw, pwede mainit. Samsung. Pailing daw. Ito talaga, partner. Kaya, Oo, nagahang na. Ibabaliw mo kayan? Kaya nga, nilingon ta kung May, nagahang may na pasa talaga. na, partner. Saan po siya nagana minsan nagahang? May mga baak na. Ayo, partner, mahang iyan. Butasan ko. Yan mahulog mo, abunaran niya. So, nagahang na yan. Opo. Tapos, mababa lang ang storage. So, kumbaga, bako na siyang Bako na. epektibong gamiton sa pagklase. Bako na madali gamiton. Siyempre, Na- kung Nga, Ha- maliban hassle dyan, lang may po. pigsasabi ka pang mga pamangkin. Gusto sabihin, may nakikisubli pa kan cellphone. Mga pira pang pamangkin mo ang nagagamit ka sa 16 po talaga ang pamangkin ko. 16. 16. Ay, Pero ka- 17. 17. Pero ka magturugang. 8 po. Walo. Sa Ako- 8 na So, yan. bonus Gabos na naman. may agom. Ako na Alam walang ko na, partner. Ah. So, nagagamit siya kan cellphone na yan. Nagsusubli pa so 17 niyang pamangkin. So, iba, Eh, paano sana lang, pag-schedule po estudyante kaya? lang. So, mga estudyante na lang. Ang mga pira ni estudyante sa 17. Ta, minsan po, mga 1, 10 2, ata. 3, 10? 4. 10 Oh. pa ang nagkaklase. Pero minsan, may Yung paano ano na pag-schedule sila. kang paggamit kan cellphone? Pag magamit lang po sila mag-search, maroon po ka. Sa Wala man nagsusubli na pamangkin mong matiktok sana. Dahil man po yung TikTok ka, dahil man po Ande, nag-aano. Dahil na siya So, nakaka-download talagang ng apps. ika kan mahiling mo na ang Action Co Center, ako Bicol Party List, si Congressman Saldico and Congressman Garbin, nananaunin tablet. Grabe so, Opo, grabe. So, ano, kahit tas Nakapira ka ng comments. Puon kan sa mga primero ming episode. Dakol na po. Nagpon siya kay Riniel. duman pa kay Duman sa Riniel. tinag ka. That Tapos is ano why. yan? Sinabayan mo kipangadji? Opo. Dahil mo ito partner na comment. Nagkadakol na. Ano so pangadji mo kay Ano Lord? na sana, sara ako sa matabangan. Nagpikit ka kad nangadji ka. Ano ang sabi mo? Na sana sara ako sa matabangan, makuanin dang matabangan yung tablet. Dakula pong kay friends. Oo. Anong trabaho ni papa mo sa kani mama Dahil mo? naman po si Papa. Dahil na si papa mo. Si mama mo, Senior na po. senior citizen na. So, dahil source na pwedeng makabakal ning yung manggura no ang tablet mo niyan, partner. More or less partner, mga 6,000 to Ay, 8,000. medyo durdakula man pala na, no? Ito na sa pinakamura, pero Kung ini iutang partner. mo nga niyan, kung iutang mo yan sa Bombay, magiging mga 9 million. Oh, mga 9,000 ini partner. Oo. So talagang medyo difficile Opo. mag-produce ki dakulang kantidad para makabakal ning. Walo sindang magturugang partner, ikaan bunso. Tama. So, pito, May mga may mga pamilya na. pamilya na. Opo. Ako naman sanday. Pero may boyfriend ka na. Nata. Ayun. Naman. Ito na pagparapalo yun, partner. Pero ikaw naman nag-iilusyon sa imo. Nga po. Pira. Saro. Anong pangaran? Hindi na. Dahil na. Kikiligon siya, partner. Dahil na. Pero
digdi sa samuyang tulo, Pero si sisayan medyo, kisay medyo Ili nga si nakakahawig-hawig. Maki, tagod. Sa nag-ilusyon sa imo. Wala man po. Ilingon mo daw ang sarong Nico. Gian, Franco Adilye, gwapo. Gustong sabihin, harayo sa itsura mi ang nag-ilusyon sa Simple lang Mas ito. gwapo. Dako man. Ah. Simple. Pero gwapo si Nico. Ayan. How about si Maki? Ah? Gwapo po. Gwapo daw, Mak. Itaw mo ng tablet, Oh, puro ito. gwapo. Saro lang, saro lang. Sarong mo sa sarong partner. yan, Oh, sige. ayan. Oh. Ayan. Clarissa. Clarissa. Uy, magayon ang color mo niyan, partner, oh. Namalisyan ko pa partner. Puti. Puti. Oo, Ano so so, pambihira yan ah. Yeah, so mga previous Mas black. kung sa Karabaw, bihira bagang Karabaw na puti. Iyo baga. Ew. Napalisyan ko lang subago. Ang middle name pala ni Clarissa, B. Maringaning day naging G. Gcash. Dit ka pang maging G ka. Ayan. Oh. Kapot mo na, Clarissa, ang sa imong brand new tablet. Ano ang pagmatik mo niyan? Maugma po. Ako lang. Okay man yan sa imo na kulay puti. Opo. Okay man yan na brand na yan. Sa may mga nag-aapot baga, what color, what brand. Papa Jer, partner! Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi na igwa ka ng magagamit na brand new tablet sa imong pag-online class? Para po kay Congressman Saldi ko, dako lang po ning salamat, dako lang natabang para sa kuya. So, Napapaibi na partner si. Okay lang yan. So ito do mo. May tissue man kami digdi. Hindi ka mag-adit. May rin kaming may tissue dyan. Kaugmahan niyan partner na sayang Nata namamatean. napapaibi ka, Clarissa. Ano ang nararamdaman mo or naisip mo? Magigianan ka na sa online class. Dahil nata napapaibi ka, Clarissa. Tangaring Opo, maramang opo. kumanta. Kung ako man mangga nakitablit, at least aram ko ng pagmati. maugma. Simpleng word partner pero gulpi ang komposisyon kan Gusto kung mong sabiyon, kasimpleng kaugmahan. Clarissa, dahil mo malilingawan ang aldaw na ini. Opo. Na nakaputan mo na ang regalo ni Congressman Saldi Yes ko and po. Congressman Garbin kan ako. Academically, kumusta sa imong performance? Nata nagdududa ka na ba ang grades niya? Dahil man partner, buot sabiyon kasi partner, naiiling mo ang enthusiast kan sarong estudyante an sa iyang pagdesidir sa pagklase partner. Ano po, minsan di pisilon ta. Siyempre baka man ako maano sa Mana boss, Pero, irani mo boss. sabi O, nga yan, ni- yan. Clarissa, kaya yun- may nag-aabot na sa imo Hindi, kitis nyo. Sabi nga ni, daing dipisil na ano kung talagang desidido makatapos. Tama ito Gusto mo partner. talaga makatapos. Bakuhad lang ang kapagtiusan pagdesidido makapagtapos. Ayan. Nata na sabi mong grabe ang pagtios, Clarissa. Nata na sabi mong grabe ang pagtios. Ano po? Ngunyan kaya, dahil naman na-work si mama. So, pagday ng trabaho, magurang dipil ano. Kaya, iyo man ang ano ko kay maregalo makatapos. Importante ang partner. Nailing mo ang pagsakripisyo kan magurang mo kan sa imong ina na makatapos ka mo. Kaya talagang nagpupursige ka na makatapos. So, iba mong mga tugang may nakatapos na. Saro man lang po si kuya. So, gusto mo maduwahan. Lalo na tayo ka ang bunso. Mhm. Kung Kung may halimbawa- mensahe ka kay mama, Sige. Anong pangalan ni mama mo? Magdali na po. Magdalena. Ikaw ay suwing palad. Sige, kung may mensahe ka kay Mama Magdalena. Salamat po sa sakripisyo at sa pagpadaba sa muya. Tataw ko pa ang gabos na makatapos ako sa magkatabang sa imo. Partner. Baka may tubig ka mo dyan. Mm. Baka may tubig ka mo dyan. Maagad kami ng Yan tubig. mga ka-action na ilintaan na Nadidipisilan si ang Clarissa. kaugmahan asin ang Day, ara mo, partner, namamatean ni Clarissa partner. ang gusto niya talagang maging regalo kay mama niya, Makapagtapos. sa pag-eskwela. And saludo ako sa imo, Clarissa, sa siring kaan na kaisipan. Sana biyayaan ka pa ning mahal na Diyos nin mga biyaya para makapagtapos ka. Yes, at awang ka nin maray na dalan tanganing maabot mo sa imong pangarap na pagtapos ka. Kumusta pala nandalan duman pa siring sa Indo? Ang sabi ni partner, dawang ka na kimaray na dalan. Oo, giya partner. Ano, maawot duman? Dapat o remain on the right track. Sementado naman. Di ba? Okay. Giya, itong pagsasabi, permi lang sa tamang dalan. Ano, tay ka ba partner kang panahon? Tapos, nag-left maski may and right. nag-ilusyon na sa imo, Ang ginaray mapundang pagklase. pero Focus muna so po. ilusyon mo, nakakapot na lamang sa kamot mo.
Hanggang dyan lang ha. Dahil mo muna pagpakaputan ng ibang mga kuan. Hanggang kamot sana. Kamot sana. Para mo, pag nakakaput na yun sa iba, medyo delikado na yan. Ang pagkamot nakakapaghalak yan. Pag nakakaput na partner sa ibang party kang kuan, nakakadisquido. Nakakadisquido. Yeah. Ayan, maraming salamat. Congratulations. Pasok, Brad. O, may tubig may pa. tubig pa. Dahil mo nahiling digdi, Ayan, Clarissa. si Paul. Digdi sa programa Clarisang Tabang ura mismo, may tablet ura mismo, may tissue ura mismo, may tubig ura mismo. Atod sa imo ni Paul Londronio. Ayan, di ba? Ano ganyan kaya digdi ura mismo, Ura mismo. improng tuminatabang. Kaliwa tabi, ano ang sa imong lasa na mensahe para kay Congressman Saldi? Congressman Saldi ko, salamat po digdi sa tablet. Ngunyan po ba ko ng hassle sa pagklase. And ako lang puntaban sa mga pamangkin ko. Ano Ako ang lang pangapudan mo man sa mga kapwa mo estudyante na gusto man manggana ng Sa tablet? ko, mga- Ano ang dapat nindang gibuhon? Sa mga estudyante po na arog ko, dahil po kamo magdalawang isip na mag-comment, magtagkitulong estudyante man po, as in mag-share. Tapos dahil po kamo tawanin luya na dahil magpara-comment, dakula po ang tabang kaini. Sendo. Ayan, Yan! partner. Congratulations! Congratulations, Clarissa! Clarice Cas. B. Cas. Yan, Clarissa ba? Oh, Clarissa. Clarissa Bicas. Ayan. Mga ka-action, dahil pa nagtatapos dyan, taigwala naman kita partner ng sa rupang Sa madaling sabi, partner, may nanggana na! May manggagana pa! Ayan. Siya si Michael Andrew Mural! Kasi partner sa imong announcement. Ay, yun, nandiniritso ko na. Tayo ang nakasurat. Ayan, congratulations kay Andrew Moral. Yaon siya? Oh, Sige. O, wara. Ano ang kuya niya? Iyan partner, so panibagong winner Panibagong ngunyan winner. na daw. So Iba wara man pa siya. Iba man ang pandok ni Oo. Michael Andrew. Ang sabi niya partner sa iyang comment, ako po si Michael Andrew Moral, taga Barangay 4, Sagpon, Albay. O, taga lang partner. Grade 5 student sa Albay Central School. Partner, dyan ako naggraduar sa elementarya. I am Kaya proud. palang matali ka eh. Of course. School of Winners partner yan. Sana po mapili po ako na mabigyan ng tablet para po sa aking pag-aaral. Malaking tulong na po ito sa aking pag-aaral. Di po kasi kami makabili ng tablet. Ang magulang ko po, si Papa lang po naghahanap buhay. Saka nakikigamit lang po ako ng CP kay Mama para sa pag-search ko po para sa aking pag-aaral. At pag may online din po, sana po mapili ako. Salamat. Paano yan makukuha ni Michael Congratulations. Andrew Mural? Michael Andrew Moral. Pero gusto ko ng aray. Paano niya makukuha Ano na kung digdi ako tablet? mag-distansya partner? Congratulations kay Michael Andrew Moral. Kung ika nagdadalan mo niya na sinagdadangog, may maapod sa imo, na-stop kang action ko center. Stop. Nakagat ko na masudila ako partner. May nagrurumdum sa ko. Pasalamat ka nga ni may nagrumdum sa imo. Ang pinakamaraod partner, kung day ka na lang narumduman, Narurumduman. ang nakabugtak in memory. Congratulations kay Andrew Moral. Alaton mo may maapod sa imo na staff kan action ko center kung nga rin mo pwedeng ma-avail. Ma-claim. Makuha. Actually, yaw na digdihan sa imong Yo, ine. brand new tablet. So, apo din Mika. Prepare mi na nga ni, piganda mi na ngunyan, takon magparadalagan ka alay sa sagpon. Oo, pwede na. Ayo. So, ayan tabi, Michael Andrew Moral. Congratulations! Michael Andrew Mural! Sa mga mawat man na manggana tabi, dahil nito paglingawan, i-like at sa mo yung official Facebook page, Action Cost Center. As in, mag-comment kung nata kinakaipon nindong manggana ning tablet. Dapat yan sa inyong pangarangan eskulahan. As in, contact numbers. Dahil paglingawan na magtag ning tulong estudyante. Sige! Maarog sa nakagkasimple mga tugang ang paagi para manggana kang naguuran, nagbabaha na tablet hali sa Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. And syempre mga ka-action sa samuyang pagbabalik, dahil ka mo mag-ali, dahil magbutas. Samuyang pagbabalik, igwa na naman kaming cash raffle. Ipaparapol ta si Miss Cass? Kwarta mga ka-action, aldaw mo niya ngin Miyerkules, kaya 1,000 pesos. Ang tabay ka mo ha, baka ka muna ang maswerteng manggana nin 1,000 pesos. Sa samuyang pagbabalik, digdi lang sa Tabang Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-aali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang yan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga.
sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po inyong benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo ma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar, na matawan, matulan para po maikot na we want to focus po in it. And hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa Upland, hindi kayang abuton sa Water District, dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Kampanahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay Tuhan
pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada hotel. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, chismis pa more! Dai, maringaning nagbalik na ta, kung dai chismis ura mismo. Ang pinagkakabalahan ko Mga ka-aksyon, while naong kami sa commercial, igong ning mga pinagurulayan lang na simpleng Iba-iba. high and lows. Ayan. Mga uristorya, chismis ura mismo. Mga ka-aksyon, makakaibahan tangon yan, and winner! Anin na Gusto mo cash sabihin, prize. maswerte man ini. Siyempre! Ngunyan na pagkal daw, nag-uuran kita ning papremyo, duwang tablet ang Siya na po sinuota. dantang nasa hotel? Ayan, siya ito partner. Yan. Diba? Mapagalunon apudan kan sarungal daw. Nasa hotel nga ni. Nagaano ka duman sa hotel? Sa housekeeping po ako. Ayan, sige. Duman ka nagtatrabaho. Opo. Una ko nag-check-in ka pa na May aapot na isa sa iyong mga chan. Ano ito partner rate? At bako? O ano? Taga-daraga di si Manay. Ano ang panumanin doon nga na Manay? Sa daraga ba, usually piga, taga-daraga, natong. Apay. Tong, Apay sa muya. Pero nga na mudto, ano ang panuman ninyo nga na? Sira lang. Sira lang. Sira na partner. Gulay na, antak lang. Sira. Pero ang mga smile ni Manay, garo ng gana ini yan. Siyempre, kaya nila pasiring digdigana siya. Ayan, siya si Marie Chris partner, Marie Chris Hakob, taga-daraga, taga-Banyan, Basta Daraga. mga Hakob, taga-daraga yan. Correct. Di ba ang... May ibugon dyan ang Hakob clan. Pag nagre-reunion sinda partner... market administrator, di ba Hakob? Pag nagre-reunion sinda partner, kulang ang covered court. Kadakol ano? Maywas, dakol baga na ko. Pananggana ka sa, kalaog ka sa politika, gana ka dyan sa Banwa Daraga. Dakulo ni Hakob, di ba? Pero ang taong ka na Manay? 43 na po. 43. Gari ka man sa na 42. May mga aki? Opo. Pira po anakes? 4. Anagom? Sa 47 na po siya, pero sa 47 na nagom niya partner! Gulpian ang gom niya 47. Ang edad po niya, 47. Sabi mo baga, pero unang trabaho ni Mr.? Sa construction po. Construction. Ano ang pigagibo sa construction? Siyempre, sa harong, nagtutugdo. Nagatugdo. Nagapala. Nagapala. Nagatiko ng kabilya. Kumusta man ang income ni Mr.? Kompleto man ang tiga... Opo. Remit sa imo. Opo, kompleto. Pero magayon ang partnership ninda, ta si Mr. niya nasa construction, siya nagtatrabaho man. Kumbaga, puro nagkakayod. Paresin na nagkakayod. Opo. Nag-i-eskwela po ang mga kes. Opo. Maski so pando ako may agom na pigpapa-eskwela ko siya sa ALS. Pigpapadagos mo man giraray ang pagklase. Ang bunso mo manay pira ng edad? 13 years old. 13 years old. So paano katabi nanay na
naaraman mo na igwanin piga taong cash digdio sa tabang ora mismo? Nag-break time kaya kami to. Tapos, nag-open akong Facebook ko. Lumang ko na ili. Nag-try akong i-comment ko. Kaya di ko, na manggagana ako. Ayan. Ibig sabihin, first Time. attempt. Opo. Wow! Actually, nabigla kami manay. Opo. Kan pag-angal naman si mo, yugon mo pagsimbag mo, nagauno ka, di ako sa hotel nga na. Pero bago ka to partner, ano yun baga siya magsimbag? Hello? Oo, Hello? kasi po, di ko, Nagatipig ka? Nagatipig po ako ng mga Lenins. Una mo kung sisa yan nag-apod. Opo. Manggaw naman manayan short time dito. Ang short time talaga 600. Pero pag may pagkaon na, maabot man ng 1K. Mahal na pala ng short time Pero na. iba na naman partner, 600. ang dalagan mo Naggapot-tapot. Tara mo, baga may mga pag-riba kita digdi. So, you're asking in behalf nila. Matubod ka man Ura man dito manay mga CCTV sa luwanan. Sa Luanigwa. Imagine mo Mas mga patas putbol pa lang mga pasigurado ka na partner. Hindi delikado pa lang dito. Baga makita ang plate number mo. Opo. Tugod ka na nag-apot sa in behalf kan mga pag-iriba. Hindi. Hindi partner. Nya, manay, ang nagatrabaho baga sa hotel na siringsan. Uno, piga kita man ninyo ang nagalag na customer. Piga pitungan ninyo. Pag nagliga, syempre makikita mo, sir. Pero pag nagliga sa kwarto, Tiga tandaan private ninyo. na, hindi na po yun to. Kung ayo nagsusog, alimbawa yung nagsusog, ngaya manay, ayo ka ngaya nakitang arog sa alian awong na naglog digde. Ano, piga sabi ninyo? Dahil, confidential yan. Di ka mo nagasimbagsan. Confidential. Pero ayo na mga insidente na may nagsusog na? Wala po. Wala po. At least partner, may ideya ka mo. na ano ako partner, natatameme ako sa mga hapot mo. Garo, self-serving ka na Ang naman. short time man ay napiga po ng short time, pirang oras yan. 3 hours. So, gin ka pa Sa man. mga nagakuan ng 3 hours man ay, na sasagad yan na 3 hours, so may kabangang oras pa sa nagaluan na. Galuwas na. Minsan, ang iba, nasasagad. Ang iba, mga 2 hours lang. So, iba nag-extend pa. Opo. Ano yan, may libre ng tubig? Singapore. May libre ng tubig na inomon sa 600? Wala pa po. Mapagal partner ang tubig sa Banwang Daraga. Kaya, problema yung libre. Maski sa Legazpi! Kaya, ano yan partner, apektado. Or nagiging dyan nagkakapareho ang Daraga sa Legazpi. problema sa tubig. Pag kinumpara mo, Daraga! Ano ang pinaka-problema ngayon sa Banwang Daraga? Tubig po. Tubig. Legazpi! Tubig din po. Ang pagkakaiba lang partner, sa Legazpi, medyo may bulos minsan, pero iced tea. Unlimited. Sky's Tapos the ang limit. pagkakaiba sa Daraga, warang sifted speed dati. Dati, wala man sifted speed. Sa Legazpi, gwa. Nagpulik tayo sifted speed, pero pinundo na. Pinundo na. Baka ibalik na naman partner. Tanakaagi, baga pinundo, tapos binalik. Anong gigibuon mo kung in kaso ibalik? Substage fee. Dahil man ako mabayad. Dahil nanay. Kasi man dahil mabayad. man ngayon, aluyin pa ngayon mapasuro. Actually, nanaram ako dyan magparabayad. Takan, nag-request na akong sup-supo na. Dahil ngayon, pig-susup-sup misa na ngayon. So, 5 years na. ati kan, tawo. So, waterways na hali sa lababo. Sa lababo, dahil may man ngayon piga-sup-sup. Di tan mong masampo. Maray pa niya ako, i-prepare ko na, ibayad ko na lang iniduman sa privado. Pasintabi po sa mga nagkakakaan, pinag-uurlayan ta po ang mga issue na pasalamat na ang mga unambitan. pasalamat partner ang Legazpi in Daraga. Tamas kingani may krisis sa tubig sa Daraga Legazpi. May programa ang ako Bicol. Si Water Congressman system. Saldico. Water system level 2. Level 2 and level 1 partner. And magli-level 3 pa nga ni. Of course. Sabi nga ni Baga, pag naiiling na talagang inaan pagangaipukan sa bayan ng Bicolano, iyan ang tututukan kanako Bicol. Manay balik kita sa short time. Sus Mariusip talaga. Sa laog nin maghapon mga piraman ang naga-short time. Average 5. 5. Pero Sa kada kwarto. Oo. Ulpi pa lang talagang para short time mga boss. partner dito na magpapalo Nya yun. inay manay. Unina last ko ng question Sus ini. Mariusip. Ining mga awong na ining mga pandok na ini di mo pa ini nakita dito. Ini. Lalong hindi. Lalo. Ay! Nakadangog mo, misis! Same! Ay, kuwang ka talaga. Nakakasiguro You're ka. so blessed to have this, to have my partner. Dahil ako nagalaog sa mga hotel-hotel. Kasi may sarili kang hotel. Bako! Diyan lang ako sa mga mabatag. Manyong. Maka-action na naman para palo yun pa. Itautan na.
cash prize na ginanahan ni Ma'am Marie Chris. Yan. Winner of 1,000, Marie Chris J. Ichiguyen. Tama, ipailing mo sa 1,000. Sobre sa nang nailing ta. Tadadan! Nanay, congratulations Thank po. you po. Ayan. Saan mo gagamiton yan, Manay, na 1,000? Ma-short time siya. Ay, Ay, ano po ni pang birthday sa ang apo ko sa 23 po. Ay, wow. Nula ka na? Opo. Yung No rin ang birthday? sa 23 po. 23. 23. Ngunya ng Mayo. Oo. Ano ang lulutuin mo sa birthday kan makwapo mo? Mga spaghetti, Spaghetti, mga pansit, pansit, mga, lumpia, yes. bupis, Hablang kabiko. bupis, mahablang kabiko, igado. umba. Yan, paborito niya. Paborito ko umba. Pag nag-umba ka man ay, maski di mo inimbitaran, mano man hindi. Sa ina eksaktong address mo sa banyag. Purok size. Takon mag-umba. Purok size. Anapon lang ika. Maumba ka. Pizza ba yung Umaumba pizza? na siya, partner. Maduman ka. Sige, maduman yan, Manay. Problema po. Uy, pag nagduman ka, magdara ka man lamang mas cake ka. Madara akong cake para Tapos dahil kaya... mo may pag-iba sugabos na team, digdi Madara akong cake para sa Rugado atin na ganda. Aram mo man pag nag-a-attendir ini kay mga birthday na siring kan, ang minimum ka na iriba, mga 20 sinda katawo. Grabe ka naman, partner. Kung minsan nga nag-arkila sindang jeep. Ano, kaya man, okay man, maski 20. Okay, man. Ang sekreto dyan man ay, para ba kung makonsumo sa handa, mag-ibo ka kay itong dynamite baga. Isus Mario Ito ang Jose. primero mong iserbi. Nagtutubod ka, partner, sa pigsasabing piglilihian. Aram mo ito, nanay. Opo. Diba? So, piglilihian. So, pagkakan, nagakuha kay dikit-dikit. Bakong piglilihian, piglilian. Pigilian. Oh, dahil man piglilihian. Ang paglilihi, partner, iba man yan. Tiglian ito, basta araw ka to. Piglilian. Tanganing daang magkulang si pighanda sa mga bisita. Or, inuton mo na sa mga taba, tangaring masawa na. So, My blood na sumay blood. ano ang masasabi mo, Manay, kay Congressman Saldico, sa Ako Bicol Party List, and kay Congressman Garbin? Salamat po sa sa Action Co Center, tapos sa staff po ninda, tapos kay Congressman Saldico. Dakula na po ining tabang para po sa apo ko. Mga Ayan. birthday sa 23. Congratulations. Dakula salamat ko po. Salamat din po and congratulations and keep on watching. Advance happy birthday sa mag-comment. makuapo mo. Anong Thank you pangalan po. ka sa imong makuapo? Batiun mo na. Kobe. Kobe. J. Chigoyin. Batihan Kobe na. Advance. J. Ichiguyin. Opo. Advance Sa happy 23 birthday po. kay Kobe J. Ichiguyen. Yan, sa Pizza 23. Imbitado na ang maumba gabos. si Manay. Imbitado ang gabos. Na maduman si partner. May nanggana na. May magana May pa. manggagana na naman. Ayan. Pudanta siya, partner. Sige. Ayon sa tuyang. Si Saya nanggana. Ayan, congratulations. Abang-abang ka mo, baka Sige. ka munaan sa Pakarayong kong muyang. pansalo. Pakarayong kong pansalo. Mapipili mo niya na Sige, manggana. sige, Miss Russell. Hoop. Baka ka muna, ha? An maswerte Dahil yung siya nang manggana. pabunutan ta. Logo. Arba ka din sa nangyari, di ba? Gabos na nag-comment kan mga nakaaging episode. Kaya digdi mo Yaon, mapatunayan digdi. Manay na ang parapol digdi legal. Ayan, nanay. Ikan magkuot. Kuton mo. Kinuot na. Madali. Ang winner. Ayan. An winner partner. Ikaw naman. Magbasa. Pira ko rahaw. Congratulations! Jesus. Sabing pira ko rahaw. 1,000 ang gaganahan ka ni. 1,000 pesos ang mapapasa imo. Bubit Muro. Ito. Number 0997 0997 965 965 94 99 99. Yan ang number ni Bubit Muro. My goodness gracious. Ang nandana. Ayan. Dapat aktibo an sa iyang telepono. Yan. Sunodon ta na ito partner na gusto mo. Hindi napig-restoryahan ta na bagan Ah. mga Pag dahil nagsimbag, gusto sabihin. palitan. Sige. Nag-ring na. Bubet. Dahil pa partner, excited ka. Kumusta lang pala ang partner an sa imong lakaw kaswapon? Di man ako naglakaw. Naglunad ka pala na de. Ay, partner, Nagadulang ang lanuhan ko ha. Pwede magubo. Sige. Excuse Jesus me me po. po. Sige. Daing balak simbagon partner. Nata doon mga tiga-apudan ta, mga arog ka yan. Ano? Siguro dahil maninda ka ipunin cash.
Dahil man, nagkataon sa nagayod na... Busy. May ginigibo man. Or Otro. baka, Last chance. O baka nag-attend Pag dahi sa- pa, ano girari kita, makuha. Pero dahi na, yun ang important Yun na. gana. O Tawag dahil pa na siya. mambigbaba gusto mechanics. Oo. Nagre-ring si Bubit na muro. Ay mga ka-action ha, partner, and Mount Bulusan. Sa Sorsogon partner, nasa alert level number 1. Nata, nag-ano sa Mount Bulusan mo na? Alertado partner, medyo May kakaibang aktibidad. aktibidad. Kaya pinag-iingat ang mga Sorsoganon. Garo baga nagpapahiwatig na siya mabulos. Dahil po kamo maglaog sa 4-kilometer danger zone. Pinag-iingat iyan. Mantinir tatabi na yaong kita sa 5 kilometer onwards. O ano naman si Bubit? Para na. Busy gate partner. Anyway, siya Siya naman magiraray ang gana tango niya na pagkaudaw ng 1,000 pesos Bobet Moro. Congratulations, Bobet Moro! Congratulations, may maapod sa imong staff kan Action Cost Center tanganing ipaisi sa imo na ikan ang gana ng 1,000 pesos. Paano mag-intra sa Panggana Kikas, Opo. partner? Okay, sa mga nagdadalan mo niyan, asin sa mga nagdadangog sa radyo, kung paano ang paggana ng cash prize, kinakaipuan lang nindong mag-like at sa mo yung official Facebook page, Action Cost Center. Mag-comment kung nata, dapat kamong manggana, Tama. siring man, dapat ilaag or magtagpalan. Magtag ning FB friends, the more Correct. the better. Correct. Tapos i-share ang sa mo yung episode gunyan. Tumpak, Paglingawan. partner. Opo. Arog man sa nakain kasimple ang mga paagi para manggana po ning cash digdi sa tabang ora mismo. Yes, kinakaipuan man nindo de paglingawan, mag-subscribe ka sa muyang official YouTube channel Action Co Center. Yan! Mga tugang mga kabarangay, kaya kung gusto nindo manggana nin tablet, manggana nin cash, pirmi ka mo dapat nakaantabay, nakasubaybay, digdi po sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List Action Co Center ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. And syempre mga ka-action ha, dahil paglingawan sa aga, live na naman kita partner Sa aga. na madadalan asin madadangog sa Radyo Ragon Legazpi asin Radyo Ragon Biracat Anduanes. Kaya ano pa, live na live, siyempre. Oy partner, kadako lang naghahapot sa may parte kan Katanduanes asin Kamsur. Ano ang mga hapot? Kung paano da asin da manggana man in tablet. Ay, di, yun na ngayon ito sa mga pigpapaliwanag mo. Kaso bago, Kasi pinaliwanag ka si Cash. ang nanggagana digdinin cash tablet, dahil man yan nangangahulugan na digdi lang sa Albay. Kundi bilog na Bicol Bicol region po yan. region. Sa anom na probinsya kan Bicol, taga Catanduanes ka, taga Masbate ka, taga Kamsur, Kamnorte, Sorsogon, Masbate. o mga taga Sitio, Purok, kung saan ka pa kan 6 Bicol region. provinces of Bicol region, pwede po kamong manggana asin makabali. Basta sunodon lang nindo sa proseso na pirming pigpapaliwanag ni partner. Correct. Kaya dyan ang mga ka-action ha, de paglingawan tabi, ang sa muyang mga mechanics, sumunod lang kamo duman, syertong may chance kamong manggana. Tama! Kaya mga tugang, saro na naman na masiram na pagkahapon, masiram na programa ang naging pag-iriban ng tangon niya na pagkahapon, aldaw din, Miyerkules. Kaya mga ka-action, de paglingawan tabi, magiribang kita liwat sa aga parehas na oras asin parehas na programa. Asin dyan ang nagtatapusan sa tuyang episode ganyan na pagkaldaw. Kami ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Joshua Martinez Jr. ang Mr. Siram kan Bicol. Salamat, Bicolandia. Mabuhay! Diyos mabalos, asin maray na pagkahapon.